Siewy, skocz do mojego dwora! Daleko aż dala! Widzi mi się z tamtego świata! Kaj się dusza jakoby gwiazda ta zapala! Znajcie, że Kościół nie pozwala na te praktyki, co czynicie! Jada, pasterzu, że winicie błędem, piętując co wiek z wieka, tajemną trwogą czci i szanuje pamięć człowieka. Jedna jest tylko cześć i trwoga. Cześć dla Kościoła, bojaźń Boga. Bóg, więc tę trwogę śle tajemną. I występnemu to przestroga, choć jest mu trudno sieć ciemną rozedrzeć, prawdzie zajrzeć w oczy i wyznać winę. Co mówicie? Mówię, że znam tych klęsk przyczynę, co wasze role niszczy z pieką. Mówię, że piorun niedaleko. Wy chcecie, widzę, i grać ze mną tajemnicami. Mówię, że trwogę znasz tajemną ty sam, co igrasz z ludem słowami. Ksiąg Bożych, gadam słowo Boże, co są w me ręce powierzone, siedmioma zwarte pieczęciami. Pieczęć tajemnic tych zdarta, nad twoją głową zawieszona, wyroków Bożych karta. Śmiesz mówić? Jakoż dowieść zdołasz. Próżne przechwałki, próżno wołasz, lituję twojej głowy, stary. Jadę nad sobą, nie nade mną. Złamałeś ślub dla pokus czarta, dziś jeszcze zaznasz kary. Włóczęgów groźby się nie boję. Tak, nie no. Dlaczego tutaj stoję? Nie ja wzywałem, lecz gromada pustelnych dziadów słuchać rada. Cóż to chcesz prawić? I we wróżbita mówić kazanie? Nie nagli. Zadrżysz na nie, winien, gdy słucha, sam się zdradzi. Któż winny? Kędyż to prowadzi? Przyszedłeś skąd to wywieźć, skąd idzie, posłucha skąd upalna. Klęska nam oto jest widzialna. Choć się przechwalasz znać przyczyny, nie mówisz jasno. Znać wielkie muszą być te winy, po które Boża ręka sięga. Są winni! Któż jest ten winny? Ty sam! I pod nieba błękit farny słup dymu zbił się, by żywioł ognia z ziemi lęgły z niebieskim żarem stał się sprzętły, ażby strop ogniem przepalony kil dymnych chmur przesłonił czarny, sprząc czarnorogi wołów sporo, ten i dwie sągi ciężkich chmur, sala dalekie widzieć pole, ugorne puste, skąd by nie widać człowiek tak! Tyś przeklęty! Pokrątwy cięcia! Masz na dole! Jakie? Lęk! Zamilcz, grozo! Modły Bożego wstrzeszą ducha! Tych modłów twoich Bóg nie słucha! Niebiosa jasne, czy jest krucha! Patrz! Widość niebios na cię głucha! Zagłada, grozi i posłucha.
oczyść moją duszę, święty Boże. I Tobie serce wznoszę. Ulitowania proszę. Wszedłem w człowieczych błędów koło, we zmadach żyłem długo. Wyznaj mnie swoim słowem. Krew mnie poniosła w strasznej kuci, że jest jak owi więźnie skuci wejrzeń. O Panie, serca skrytość, o litość skruszę łkam. O litość. Zachyżą, póki tego czasu ksiądz jest w kościele, wypełnić wszystko sporo. Sam urodzi Bogu sporo, ty mi nie sam i ciężki kłód. Hej, takie pole podle drogi, ugorny ścież, za kwaszczą mądrą wielu lat. Księdzowe pole, od lat się wielu nie dorywa. Trzeba pobrać głowy i używa, powiązać powrótłami. Czerniakiego kładzić paliwa! Raźno skojarzyć dwa zaprzęgi! Każdy ze swego piachu w parę, aby się szans nie złoży! Trzeba poszanować wiary stare! Księdza to słuchać nie ma! Nad księdzem widno palec złoży! Ksiądz nie da użyć swego pola! Przykazom koniec. Ktoś ta słucha. A być prawicie głośno! Ty to się hańbą plamisz sprośną, dziewko zmigłabyś raczy. Weź znowu sołtys mnie się haczą, bo wam nie w porę, żem zmiarcyła, co się tu znaczy. Znaczy się, że wam biada. Znaczy się, że ci nakazuje przemilczeć, coś słyszała. Bo trza by się ofiara stała na hańbym polu to księdowe. Haino, zaś bym ta słuchała. Jeśliście mędrek, niech wam starczy. Ja powiem. My zrobimy swoje. Ty harna, harna nosisz głowę. Jak się wlec będziesz z żebraniną, bo cię wyżerą stąd, to popamiętasz głupstwo twoje, grzech a błąd. Łatwo nad cudzą zdziwiać winą. Skorzyście. Patrzcie, ino byście nie stali się przyczyną ludzkiego nieszczęścia. Czas, żebyś rozum sobie wzięła i poszła precz ze świata. Pójdę precz! Jej będzie potrzeba. Może przy drodze szukać chleba. I on się tak tęgo zawzięła, bo ostatniego bronić. I wszystkie wypominania wszystką siłą precz gonić. Spełnienie klątwy niedaleko. Klątwa. Co nasze role niszczy z pieką, że nasze zboża w żarach giną. I któż ma być tych klęsk przyczyną? Ten, czyje modły próżno płyną, hen w niebo słońcem palące. Oddech zapiera jakaś tęga, co mi się nie łatwo. Ten, czyje modły próżno płyną, hen w niebo słońcem palące? Niebiosów litość oto głucha. Zagłada grozi i posłucha. Ofiary cia! Ofiary! Ofiara jaka? Stos na ugorze trzeba spalić. Zboże od zaru ocalić. Piechota jest od Boga! Wiem, jeno bez tuż kara sroga! Bez grzech! Czy? Księdza! Grzech mój!
i moja nędza. Więc oni chcą... Co? Stos ułożyć i spalić w ugorze. A to myślicie pomoże gaźby? Czy się drzewo spali? No już ci, bo cóż ofiara z samego drzewa? Tym słowem ząda wiara stara. To czemuż ksiądz mnie zwala? Cóż, że się drzewo spala, co? Też myślę. Wy pomóżcie nam dopełnić co potrzeba. To złe was minie może. To mnie? To złe? Mówią tak. Jeśli się spełnić ma ofiara, a wy mnie zwiecie klęsk przyczyną, to może...